Oh, gapitik-pitik. Putang ina. Wala ba siya, Clint? Maliit lang. Pero grabe mag-ano. Akin naman laban. Ano kaya to? Baka ano? Baka tabangka. Sinabit na. Ano to? Ay, lapo, laki. Sarap tingnan eh. Ah, laki. Tangina, sinabit na. Grabing labi. Tinda Mar. Wow. The best. Uy, baka makakawala pa. Ay, nakabana ka. Uy, yan Andres. Putang ina. Dulas? Bangkilan. Ay, bangkilan. Dulas yung tawag na dyan eh. Diba? Wala sabi ko ibang lab. Hawa ka na kita maigi, baka makawala ka pa. Ops, tambay muna tayo dito Mar. Baka makawala eh.